Dimapur te Multidisciplinary Sports Complex, kuntu State Stadium bi koi, joldi khotom kuribo na nai, Sports Authority of India laga hat opor te hobole ase. Khobor hisab te State Stadium project to Sports Authority of India ke hand over kuribole process te ase koise. IB ground report sabo reporter Adona logote. Hornbill TV, itia multidiscipline moi sob nakoile bi apni khan moi kute khara kuri kena ase, apni khan jani ase. 20 sal itu project kuri kena aha, 140 crore spend kuri kena khotom kuribo napara nimite Sports Authority of India logo hand over kuribole ase koi kena moikhan jani paise. Last week, Nagaland Legislative Assembly te Chief Minister pra koa hisab te, tai khan itu complex laga second survey bi kuri kena, itia state government aro Sports Authority of India mojote Memorandum of Understanding sign kuribole hi bachi kena ase koise. Chief Minister pra koa hisab te itu project multidisciplinary sports complex khotom kuribole 127 crore aro lage koi ase. Chief Minister pra koa hisab te itu overall total project khotom kuribole 267 crore lage koise, GST aro alag expenses khan, cost khan milai kena. To itia tu tai khan koa hisab te tu 140 crore he receive kuri kena itia tak project tu iman tak he ahibole para laga ase. Itia background te saise koile tu itu gallery laga railing kuribo nimite itu iron rod khan tu sob welding kuri kena, painting kuri kena tai khan itia uthabole tayari kuri kena ase. To project tu iman tak he punchi kena progress tu moikhan dikhi pai ase. Moikhan la Chief Minister tu hoile tu more than 25 years itia Chief Minister kuri kena ahise, aro itu project te 20 years tai bi spend kuri kena aha khotom kuribo para nai. Alag option nai niki, itu nimite itia Sports Authority of India logo hand over kuri kena joldi Sports Authority of India pra joldi khotom kuribo laga hi akha, last biswas itu rakhi kena ase. Report dia hisab te 2006 pra 2011 mojote 43 crore Planning Commission laga side phale pra fund di kena ahise koise. Itu 4 years mojote annually 11 crore, 11 crore every year itu di kena ahi thakise. Hoile bi 2011 piche te Planning Commission tu fund nadia nimite project tu slow down hoise koise. Report hisab te tu hoile tu 2011 aro 2012 itu ek sal te state government la side phale pra 10 crore di kena itu project tu aste aste continue kuri kena ahise. Hoile bi financial constraint hua nimite project tu delay hoise. 2019 pra 2025 mojote public laga demand pressure bishi ahai ja nimite 2019 pra 2025 mojote state government la side phale pra 87 crore di kena hi itu project tu kuri kena ahi ase. Overall total itia fund receive kuri kena project kuri kena aha la tu 140 crore itu pai kena hi kuri kena aha la ase. Hoile bi khotom hobole laga chehra tu dikha nai. Itu itia moikhan yate State Stadium te khara kuri kena thaka gallery tu hoile tu around 30,000 laga seating capacity ase. States te one of the biggest itu project 2006 pra kuri kena aha, itia 2026 te punchi kena ase. Chief Minister pra koa hisab te tu hoile tu itu project ke Planning Commission pra financial assistance di kena ahi thaka homoi Planning Commission tu Niti Aayog te transition kura piche te itu financial assistance tu uncertain hoi kena itu project tu hoile tu delay hoise koi kena itu bi janai dia laga ase. To bishi bhag saise koile tu moikhan itu State Stadium tu hoile tu central laga sponsorship ke fully depend kuri kena aha nimite itia moikhan laga State Stadium tu hoile tu 20 years punchi ase. Itia ekta bhal khobor tu hoile tu state government pra itia Sports Authority of India logo hand over kuri kena itu SAI khan pra itu project tu sai kena tai khan pra itu complete kuribole laga hisab te jabole ase koise. To icha ase 25 years napuncha age te, Silver Jubilee napuncha age te Sports Authority of India pra take up kuri kena itu State Stadium tu jaldi khotom kuribole laga icha ase aro akha bi ase. Itu itia current State Stadium kura contractor pra koa hisab te jua sal judi central aro state government pra itu lagia complete kuribole lagia estimate financial cost tu dise koile tu within 2 years te itu state stadium tu khotom kuribo paribo koi ase. To itya Sports Authority of India pra itu take up kuri kena fund tu hoile tu thik taikhan utilize kuri kena jaise koile tu within 5 years te tu moikhan itu state stadium tu khotom kuri kena bishi manu ahi kena itu yate center multidisciplinary sports complex te alag alag events, games khan, sports khan kheli kena moikhan sabole laga chances bishi ase. State government ke ruki thaka tu public khan tu itya tu nahobo neki koi kena thaka tu at least ekta good news tu hoile tu itu state stadium la project tu Sports Authority of India logo hand over kuri la itya process te ase koise. Bhal khobor ase. Hornbill TV khan hudai sal ahi kena itu laga project opor update kuri thaka nisna next time bi aro itu Sports Authority of India pra itu project take up kuri kena project resume kuri kena ja time te Hornbill TV bi itu la project opor te aro update kuribo. Aji nimite mane ase, moi Adonai with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Itu hapta Nagaland te thunderstorm, lightning aro dangor hawa ahibole weather alert di kena ase. Ahibi details sabo reporter Adona logote. Nagaland State Disaster Management pra pani giribole 17 March pra 21 March tak itu pani giribole prediction kura nisna itya Dimapur te bi pani gira laga moikhan witness kuri kena ahal ase. Pani gira ekla nohoi na thunderstorm, lightning bi ahi ase aro koa nisna taikhan itu alag alag district te bi enika pani bishi giribole la prediction dina ase aro itu nimite public khan ke bi hoshiar thakibole laga precautionary measures lobole laga bi itu taikhan itu ekta precautionary measures di kena ase. Moikhan jana nisna alop age din te 1-2 days te alag alag jaga te pani aro hawa bishi ahi kena kunba ghor khan tu tar, kunba ghor khan tu bia kuri dia laga bi moikhan witness kuri na ase. Especially Peren district te, Mokokchung, Tuensang, alag alag district te bi itu hawa bishi ahi kena ghor khan loi ja laga bi moikhan report pai kena ase. Hoile bi itya tak tu eku casualties thaka la tu moikhan huni pa nai. Hoile bi ahibole din te Saturday din tak tu itu pani giribole la koi ase. Taikhan pra prediction dia hisab te tu 30 to 40 kilometer per hour itu hawa laga, tai laga force tu ahibole la koi ase. To moikhan specially rati te hawa bishi aha laga bi moikhan yate Dimapur te bi witness kuri na ase. Itya Dimapur te bi kunba jaga te tu drainage system bhal pra nabana nimite, especially main town te itu plaza laga point osor te bi moikhan itu hudai din flood thaka nisna ahi ja nisna, nala block hoi na pani ulai ja nisna. Aji bi moikhan itu laga jaga te bi moikhan itu alag alag area te bi itu drainage clog hoi na, drainage block hoi na itu rasta te itu pani khan bishi ula laga bi moikhan dikhi pa ase. Continuously eneka Saturday din tak itu pani giri kena aise koile tu Dimapur te moikhan ekta flood like situation alag alag jaga te aro witness kuri la bishi ase. Kile mane drainage, dry season time te drainage khan sapha na kuri na thaka time te eneka pani bishi girise koile tu nala tu hoile block hoi na public khan aro dikdar pai kena aha laga ase. Hoile bi itya tak tu hoile tu moikhan report aji pa tak tu hoile tu landslide hoi na rasta block hoi na itya tak tu moikhan itu pa nai. Hoile bi ahibole din te eneka continuously pani girise koile tu alag alag jaga te bi, especially National Highway 29 itu Chumukedima pra Kohima ja laga NH 29 te bi itu pathor khan giribole laga chances bishi ase. Ekta precaution measures loi na moikhan cholaile bishi bhal hobo. Nagaland State Disaster Management pra taikhan itu precautionary measures dia nisna moikhan para tak tu open space te nathakibi koi ase. Kile mane lightning aro thunderstorm aise koile tu lagibole la chances bishi ase aro hawa mara time te dangor ghas laga niche te bi nabohibole laga, nathakibole laga bi itu ekta precautionary measure di na ase. Aji laga weather update tu imane hobo, ahibole din te bi itu March 21 tak, Saturday tak ahibole laga koi ase. Kunba district te tu, tinta charta district te tu date 20 aro 21 te tu iman tu pani tu nagiribo koina bi ase. Hoile bi most likely all over Nagaland te eneka weather tu hoile tu thunderstorm, lightning aro pani giribole laga itu predict kurina ase. Public khan itu jani thaki kena alag alag jaga te jaile bi itu update thaki kena jaile hoshiar thakile bishi bhal hobo. Aji nimite weather update imane hobo. Moi Adonai with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. East Himalayan Society for Spermatophyte Taxonomy laga 19 annual conference te Nagaland University pra bishi naam bhal ani jani paise. NU Botany Department laga research scholar Himna Chungla pra Dr. Vihebo Iralu laga supervision under te Ethnobotany and Evaluation of Traditional Knowledge laga theme te Best Paper Presentation Award paise. Kuntu tai pra Biocultural Conservation of Indigenous Wild Fruit Trees, Traditional Knowledge and Folk Narratives in Rangkang Community Forest, Nagaland laga title opor likhishe. Tai ekla nohoi, Dr. Imtila Ching, Botany Department laga faculty member ase, tai pra bi Biodiversity Assessment, Conservation and Application under Best Paper Presentation Award jitishe. Aru tai pra Phenology of Three Selected Species of Genus Rhododendron L. of Nagaland laga title opor paper likhishe. Enika award jiti kena university ekla nohoi kena state laga naam bi ucha uthaishe. Kuntu pra state laga community based bioresource conservation aro ecological sustainability promote kuribole bishi modot dibo koi kena jani paishe. Rusoma Bosti laga farmers khan nimite training aro exposure visit thakishe Nagaland University School of Agricultural Science, Medziphema de. Program tu Establishment of Crop Based Model IPM Villages for Promotion of Integrated Pest Management Technologies in NEH Region of India laga title opor te thakishe. Kuntu ICAR NRIIPM New Delhi pra fund kuri dishe. Project laga aim tu farmers khan pra crops alag alag te integrated pest and disease management laga jankari aro skill tu janai dibo karne thaki ase. Plant Pathology Department laga project in charge aro Professor Bireswar Sinha pra technical session loishe. Tate Bordeaux mixture laga application aro alag kam te practical lesson dishe. Farmers khan pra exposure visit te Plant Disease Museum, Insect Museum aro Institute Museum of SAS te jaishe aro tate alag plant laga bimar, insect pest aro management strategies khan janaishe. Prime Minister Narendra Modi pra Wednesday de Rajya Sabha MP retire hoi thakia khan ke farewell dia homoi koishe ki politics te full stop nai. Tai koishe ki House te alag alag mamla opor discussion khan chuli thake aro members sob unique role ase. Eneka homoi te party line laga opor respect ahe. PM aro koishe ki nutun MPs khan senior leader D Deve Gowda, Mallikarjun Kharge aro Sharad Pawar nishina khan logote learn kuribole lage, kun khan tai khan laga jivan pura parliamentary kam te di dishe. एक ऐसा अवसर है जो हमें इस सदन में हर 2 वर्ष के बाद कुछ भावुक पलों में डुबो देता है। इस विशेष अवसर पर आपने मुझे अपनी भावनाएं प्रकट करने के लिए जो अवसर दिया, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं। आदरणीय सभापति जी, सदन के अंदर अनेक विषयों पर चर्चाएं होती हैं। हर किसी का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। कुछ खट्टे मीठे अनुभव भी रहते हैं, लेकिन आज जब ऐसा अवसर आता है तो स्वाभाविक रूप से दलगत भावना से ऊपर उठ करके हम सबके भीतर एक समान भाव प्रकट होता है। यार, ये हमारे साथी अब किसी और विशेष काम के लिए आगे बढ़ रहे हैं। यहां से जो साथी विदाई ले रहे हैं, कुछ फिर से आने के लिए विदाई ले रहे हैं और कुछ विदाई के बाद यहां का अनुभव लेकर के समाज जीवन में कुछ न कुछ विशेष योगदान के लिए जा रहे हैं। जो जा रहे हैं लेकिन आने वाले नहीं हैं, उनको भी मैं कहना चाहूंगा कि राजनीति में कोई फुल स्टॉप नहीं होता है। भविष्य आपका भी इंतजार कर रहा है और आपका अनुभव, आपका योगदान राष्ट्र जीवन में हमेशा हमेशा बना रहेगा। आदरणीय सभापति जी, इस सदन में जो भी सदन है इसलिए, लेकिन मैं जरूर कहूंगा, आदरणीय देवगौड़ा जी, आदरणीय खड़गे जी, आदरणीय शरद पवार जी, ये ऐसे वरिष्ठ लोग हैं जिनके जीवन का आधे से अधिक उम्र संसदीय कार्य प्रणाली में गई है और इतने लंबे अनुभव के बाद भी सभी नए सांसदों ने सीखना चाहिए। वैसे समर्पित भाव से सदन में आना, जो भी हमसे, उनसे बन सकता है, उतना योगदान करना, यानी समाज में से जो जिम्मेवारी मिली है, उसके प्रति पूरी तरह समर्पित रहना, ये इन सब वरिष्ठ लोगों से हम जैसे सबको सीखने जैसा है। India laga civil aviation regulator pra airlines khan ke flight sob te sobse komti hoile bi 60% seat to manu khan nimite free hobole koi dishe. Etia airlines khan nijor laga khushi seat te buhibole nimite extra charge bi loi. Civil Aviation Ministry pra aru khushi ki passengers kun khan neki PNR te travel kuri ase, tai khan ke osor te buhibole dibi koishe. Sports equipment aru musical instrument khan bi safe pra loi jabole transparent aru passenger friendly tarika niyam chulabole koishe. Palia laga janwar khan ke loi ja opor bi ministry pra airlines khan ke thik thak niyam olai dibi koishe. Aru juti delay, cancel hua nohoile kunuba manu ke flight te jabole bon kurile, etu opor bi passenger rights framework laga niyam chulabi koishe. Civil Aviation Minister Ram Mohan Naidu pra age te koishe ki Indian airport khan te etia toh hodai din 5 lakh passengers ke sai ase koishe. Ladakh laga climate activist Sonam Wangchuk kun ke sorkar pra jail pra chari dishe, tai pra Tuesday te yad kurishe ki tai 6 mahina Jodhpur Central Jail te thakia homoi ki samna kurishe. Wangchuk pra koishe ki etu experience pra tai ke personal reflection kuribole time dishe. Wangchuk ke sorkar pra National Security Act laga niche te country nimite tai khatra ase koi kena 6 mahina jail te thali dishe. Kintu tai laga khilaf eku age habole napara nimite Saturday te chari dishe. Wangchuk pra aru koishe ki tai tayar ase sorkar logote khota kuri kena age jabole nimite. व्यक्तिगत जीवन में और उन लोगों के जीवन में जिनके लिए आप लड़ाई लड़ रहे हैं? तो व्यक्तिगत जीवन में तो मैं कहूँगा सकारात्मक ही रहा। मेरा ये एक अनुभव था, एक्सपीरियंस था, जिससे मुझे आत्म विश्लेषण करने का समय मिला, लिखने का, पढ़ने का समय, वो काफ़ी नहीं है, मगर न्याय के दृष्टि से तो बहुत गलतियाँ हुई, बहुत गलत हुआ। और ये गलतियां कभी किसी के साथ नहीं होनी चाहिए, मगर जिस तरह से इन्हें वापस लिया गया, मैं उसे समझता हूं कि उन गलतियों का एहसास है, और जहां एहसास है, वहां मैं फिर उस इशू को दोबारा नहीं देखता हूं। कोई कटुता, कड़वाहट नहीं होनी चाहिए। हम इस देश को आगे बढ़ाने के लिए दोबारा टेबल पे आके आगे बढ़ना चाहिए। सर, ये तो आपका बड़प्पन है कि आप कटुता नहीं दिखा रहे, लेकिन जिस प्रकार का देशद्रोह जैसा नैरेटिव आपके खिलाफ सेट किया गया, आरोप लगाए गए, तो उससे क्या कुछ? वो तो माननीय अदालत में ये सब स्पष्ट हुआ और उसको देख के उन्हें भी स्पष्ट हुआ, इसलिए उन्होंने वापस लिया। उनके इस करनी से पता चल रहा है कि उन्हें एहसास हुआ। तो हाँ, व्यक्तिगत रूप पे ठेस लगी थी, मगर उन ठेस Etia karne eman he, sai thakibi Hornbill TV.